Alors salut les amis, merci de me rejoindre pour cette nouvelle vidéo. On fait comme la dernière, on va au Grand Prix de France MotoGP 2023. Comme vous voyez là, on a 500 km à faire. Bon voilà, comme ça vous allez vous rendre compte des meetings moto du camping bleu exactement au Mans. Allez, je vous accompagne avec moi, c'est une vidéo découverte et régalez-vous et passez un bon moment. Allez, c'est parti.